Good news, kadagiti estudyante iti elementarya ken sekundarya iti Baguio City. Ang marigatan iti subjects nga English ken mathematics iti pagadalanda. Gaputa jaya ti City Library ti free tutorial lessons kadagitoy as subjects. Ada detalye ni PTV TAU intern Cindy Briones. Maysa kadagiti serbisyo ti Baguio City Public Library iti publiko ti free tutorial para kadagiti igtutubo a learner iti elementarya ken sekundarya iti syudad. Daytoy a serbisyo ket jay dagiti volunteer teacher para iti mathematics, English, storytelling ken basics ti foreign language. Tinasao awagas ket mangipakita iti inobasyon ti library maitunos iti agdama a sitwasyon ti teknolohiya iti baet dagiti mabuya a katulungan dagiti learner na pataglatta ti presensya ti aktwal a manursuro. Since this is a learning hub, no? It's a public space, so why not come up with different activities that would engage to the community? So nakita namin, we started going to schools. We started going to schools and there we were able to see na kailangan talaga na kami rin ay tumulong, no? Regarding learning, knowledge, yung mga ganon, knowledge acquisition. Saan laeng a panangisuro ti panggep ti Baguio City Library kadagiti ubing ngumkit di tapno makatulong kadagiti naganak para iti masakbayan dagiti ubing da. Sigun met kini teacher Adonis Tugana a volunteer, ti tutorial ket makabawas iti beteng ken danag dagiti learner nagruna dagiti nababa ti grado da iti pagadalan da. Alalukayen dapay dagiti dadduma a professional na agbalin a volunteer. Gusto kong magkaroon ng ibang volunteers naman dito para ma-feel nila talaga yung satisfaction. Very fulfilling itong programang ito kasi nakikita mo lang yung mga kasayahan sa mukha ng mga learners mo na overcome nila yung difficulty nila sa subject na ito. Impanakalmat ni Gloria, ti tutorial lessons gaputa nakatulong ken kuana. Mas naka-recite ako than last year. Tapos mas naintindihan ko na yung mga questions. Pero for now, medyo nahihirapan pa rin ako sa mga pag-intindi. Pero nakakagawa rin naman. Mauawis dagiti dadduma a learner nga awanan iti tutorial ken marigatan iti klase da nga agturong da iti City Library tapno maipayan iti tulong. Kadawyan a maipatpatungpal ti tutorial tunggal agsapat ti Sabado maikonsidera met ti free time dagiti learner ken tutor iti schedule. Babaan iti daytoy a programa maipaayan iti kumpiyansa dagiti learner ang mapabilag ti panagbasa ken pannakaawat da iti basbasaan da. Siak ni Cindy Briones para ipagilian.